Si le das gusto al narcisista en todo, ¿podrían ser felices? Puedes hacer todo lo que te pida y dedicarte al 100 en sus necesidades, y aún así no van a ser felices, porque el problema no es que tú no hagas suficiente, sino que el narcisista busca destruirte y abusar de ti. Mientras más hagas por él y más tiempo pase, va a exigir más de ti y te maltratará de formas más crueles. Sé que da mucho miedo, pero la única forma de recuperar tu vida es salir de esa relación y comenzar a trabajar en ti. Sígueme para lograrlo.